Суслик, һин уже достал уже. Мөхәббәт ул яшьнәтә лә, яшәртә лә, яшәтә лә тиҙәр. Беҙҙең Фәнис мөхәббәте өсөн сихырсы әбейгә барып килеүен һеҙ инде беләһегеҙ, ә бына бөгөн ул хатта спорт менән шөғөлләнергә булды. 4953 4954 4955. Фәнис ағай. Ҡапты балыҡ. Ай-һай, көс икән үҙеңдә. Эй, килен, хәҙер ниндәй көс булһын тыйыл миндә. Һин мине йәш саҡта күрмәнең, спецназда хеҙмәт иткән ваҡытта. О, мин унда бындай таштарҙы бит, килен. Ошайтып башыма. Вата торғайным. Мин әйтәм, беҙҙең ауылда ысынлап та һинән башҡа ир ҡалмаған икән ул. Да что там ауылда? Анау Ҡыуандыҡтан алып Иҫанғолға тиклем минең шикелле ҡалманы ул килен. Шулай шул. Миңә бөгөн ир ярҙамы ныҡ кәрәк булғайны ла. Бөтөн өйҙәргә йөрөп сыҡтым, береһе лә ярҙам итмәне. Ҡоҙасаңдың бишенсе размеры. Килен уны сразу миңә әйтергә кәрәк ине. Һин миңә ярҙам итәһеңме? Әлбиттә, килен, мин һинең өсөн хоть на луну, хоть Күсәрбайға. Фәнис ағай, һин беләһең бит инде, минең ирем һунарҙан 16 көн ҡайтҡаны юҡ. Әллә барып эҙләп киләһеңме? Эйе, хөрмәтле тамашасым, беҙ, ир-ат халҡы, үҙебеҙҙе ни тиклем генә оҫта балыҡсыға йәки һунарсыға һанаһаҡ та, хәйлә ҡороу оҫталығына беҙгә әле ҡатын-ҡыҙҙарҙан өйрәнергә лә өйрәнергә. Әлбиттә, барам. Ҡарале, килен. Түлке мин бит һинең иреңдең холҡон белмәйем. Ул, может, теге яҡҡа сығып киткәндер, может, был яҡҡа сығып киткәндер. Мин ҡайҙан беләйем? Ә һин все-таки уның ҡатыны, һин уның холҡон беләһең, ҡайһы яҡҡа тартҡанын беләһең. Минең бер идея бар. Әйҙә һин хәҙер әйберҙәреңде йыйына алай бит, килен. Мин үҙемдекен әҙерәк йыйнайым да, икәүләшеп эҙләргә сығайыҡ иреңде. Юҡ, Фәнис ағай, мин айыуҙан ҡурҡам. Ишембайҙың башлығы. Килен, минең менән бит, айыу түгел, хатта динозавр да не страшен. Минең бит урманға барып ингәнемде ишетһәләр бит. Йәнсурының айыуҙары весь Учалыға эмигрировать итәләр.